ယခုပို့ချမဲ့သင်ခန်းစာကတော့အဝေးသင်တက္ကသိုလ်စတုတ္ထနှစ်သင်္ချာအထူးပြုကျောင်းသားကျောင်းသူများအတွက်ပြဋ္ဌာန်းထားတဲ့ Module Number Math-4111 Stochastic Process 2 ဘာသာရပ်မှာ Chapter-1 The Exponential Disturibution အကြောင်းဖြစ်တယ်။ဒီပို့ချချက်သင်ခန်းစာကိုရေးသားသူကတော့ရန်ကုန်ဝေးသင်တက္ကသိုလ်သင်္ချာဌာနမှပါမောက္ခဒေါက်တာနန်းမိုးမိုးစံဖြစ်ပါတယ်။ဒီသင်ခန်းစာကိုအပိုင်း၃ပိုင်းခွဲပြီးရှင်းပြမှာဖြစ်တယ်။ပထမပိုင်းအနေနဲ့ Exponential Distribution ရဲ့ definition အကြောင်းကိုပြောမယ်။ Continuous random variable x e probability density function သည် f of x is equal to lambda e power minus lambda x x greater than or equal 0 0 x less than 0 သို့မဟုတ် cumulative distribution function CDF သည် f of x is equal to integral from minus infinity to infinity f of y dy is equal to 1 minus e power minus lambda x x greater than or equal 0 0 x less than 0 ဖြစ်ပါက x တွင် exponential distribution with rate lambda lambda greater than 0 ရှိမယ် exponential distribution e mean ရှာလိုပါက expectation of x is equal to integral from minus infinity to infinity x f of x dx formula ကိုအသုံးပြုပါထို့အခါ expectation of x is equal to integral from 0 to infinity lambda x e power minus lambda x dx ကိုရှင်းလိုက်ရင် 1 by lambda ကိုရမယ် The moment generated function find of t of the exponential distribution the expectation of e power dx ဖြစ်၍ find of t is equal to lambda by lambda minus t ကိုနှစ်ကြိမ် differentiate လုပ်ခြင်းဖြင့် expectation of x square e တန်ဖိုးသည် 2 by lambda square ရရှိမယ် exponential distribution e variance ကို variance of x ဖြင့်သင်္ကေတပြု၍ variance of x is equal to expectation of x square minus expectation of x the whole squared formula ကိုသုံးခြင်းဖြင့် variance of x is equal to 1 by lambda square ရမယ်ဒုတိယပိုင်းအနေနဲ့ properties of the exponential distribution အကြောင်းပြောပြမှာဖြစ်တယ် A random variable x t probability of x greater than s plus t given x greater than t is equal to probability of x greater than s for all s t greater than or equal 0 ကိုပြည်လည်မယ်ဆိုရင် without memory သို့မဟုတ် memoryless လို့ခေါ်မယ်အဲ့ဒီ equation သည် probability of x greater than s plus t is equal to probability of x greater than s probability of x greater than t နှင့် equivalent ဖြစ်မယ် Example 1.3.2 မှာ mean is equal to 10 minutes ဖြစ်လို့ the range of the distribution lambda သည် 1 by 10 ဖြစ်မယ် x သည် the amount of time that the customer spend in the bank ဖြစ်ပါက probability of x greater than 15 ကိုရှာရန်နှင့် customer သည်ဘဏ်တွင်10 minutes နေပြီးနောက်သူသည်ဘဏ်တွင်15 minutes ထက်ပိုနေရသော probability ကိုရှာရန်ဖြစ်တယ် exponential distribution သည် memoryless property ကိုပိုင်ဆိုင်သဖြင့်ရှာလိုသော probability သည် probability of the entire customer spend at least 5 minutes in the bank နှင့်တူညီတယ်ထို့ကြောင့် probability of x greater than 5 ကိုရှာရန်ဖြစ်တယ် proposition 1.3.4 ကတော့ memoryless property ရှိတဲ့ non-negative random variable x မှာ exponential distribution ရှိကြောင်းပြထားတာဖြစ်တယ် non-negative random variable x သည် memoryless ဖြစ်ပြီး a part of x
is equal to probability of x greater than x ဟုထားမယ် probability of x greater than s plus t is equal to probability of x greater than s probability of x greater than t အရာ a part of s plus t is equal to a part of s a part of t ဖြစ်မယ်ဆိုလိုတာကတော့ a part of x ဟာ functional equation g of s plus t is equal to g of s g of t ကိုပြည်လည်တယ်လို့ပြောတာဖြစ်တယ် g of s plus t is equal to g of s g of t လို့ထားပြီး s t နေရာမှာ 1 by n ကိုအစားသွင်းတွက်ခြင်းဖြင့် g of 2 by n is equal to g of 1 by n plus 1 by n is equal to g square of 1 by n ကိုရမယ်ဒီပုံစံအတိုင်းထပ်ခါစဉ်းစားရင် g of m by n is equal to g power m of 1 by n ကိုရမယ်ထို့အပြင် g of 1 is equal to g of 1 by n plus 1 by n plus 1 by n plus up to plus 1 by n is equal to g power n of 1 by n သို့မဟုတ် g of 1 by n is equal to g of 1 the whole power 1 by n ကိုရမှာဖြစ်တယ်ထို့ကြောင့် g of m by n is equal to g of 1 the whole power m by n ဖြစ်တယ် g သည် right continuous ဖြစ်တဲ့အတွက် g of x is equal to g of 1 the whole square ကိုရတယ် g of 1 is equal to g of 1 by 2 the whole square greater than or equal 0 where lambda is equal to minus log of g of 1 ဖြစ်တဲ့အတွက် g of x is equal to e power minus lambda x ကိုရမယ်ထို့ကြောင့် g of s plus t is equal to g of s g of t e တခုတည်းသော right continuous solution သည် g of x is equal to e power minus lambda x ဖြစ်မယ် distribution function သည် always right continuous ဖြစ်သောကြောင့် a part of x is equal to e power minus lambda x သို့မဟုတ် f of x is equal to probability of x less than or equal x is equal to 1 minus e power minus lambda x ရမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် x သည် exponentially distributed ရှိကြောင်းတွေးရမှာဖြစ်တယ်ဆက်လက်ပြီး definition 1.3.6 ကိုရှင်းပြမယ်အဲ့ဒီ definition ကတော့ failure or hazard rate function ဖြစ်တယ် continuous positive random variable x ရဲ့ failure or hazard rate function r of t ကို r of t is equal to f of t divided by 1 minus capital F of t ဟု define လုပ်ထားပါတယ် capital F ကတော့ distribution function ဖြစ်ပြီး small f ကတော့ density ဖြစ်တယ် exponential distribution အတွက် failure rate function r of t သည် constant lambda ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ် parameter lambda ကိုတစ်ခါတရံ rate of the distribution အဖြစ် referred လုပ်ပါတယ် failure rate function r of t သည် uniquely determine the distribution f ဖြစ်တယ်ဆက်လက်ပြီး example 1.3.7 ကိုပြောပြမယ် x point up to x and the rate lambda 1 up to lambda n အသီးသီးရှိသော independent exponential random variables ဖြစ်ပြီး I is not equal to j အတွက် lambda I is not equal to lambda j ဖြစ်မယ် and the random variable တွေနဲ့ independent ဖြစ်တယ်လို့ထားမယ်ဒါဆိုရင် summation j is equal to 1 to n pj is equal to 1 where pj is equal to probability of n is equal to j ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီမှာ random variable xn ကို hyper exponential random variable လို့
ခေါ်တယ် NE တန်မိုးပေါ်မှာမူတည်ပြီး density function ကိုအောက်ပါအတိုင်းတွက်နိုင်ပါတယ် f of t is equal to fxn of t is equal to summation j is equal to 1 to n fxn of t given n is equal to j pj is equal to summation j is equal to 1 to n pj lambda j e power minus lambda j t ဒီညီမျှခြင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် n d independent of xj ဖြစ်တာကိုတွေ့ရမယ်ဆက်လက်ပြီး further properties of the exponential distribution အကြောင်းကိုပြောမယ်အဲ့ဒီမှာ x1 up to xn သည် mean 1 by lambda ရှိသော independent and identically distributed exponential random variables များဖြစ်တယ် x1 plus up to plus xn သည် parameter n နှင့် lambda ရှိသော gamma distribution တစ်ခုဖြစ်ကြောင်း mathematical intention ကိုသုံးပြီးဖြည့်ရှင်းမယ် n is equal to 1 အတွက်သက်သေမပြတော့ဘဲ x1 plus up to plus xn minus 1တွင် density သည် fx1 plus up to plus xn minus 1 of t is equal to lambda e power minus lambda t lambda t the whole power n minus 2 divided by n minus 2 factorial ဖြစ်မယ်ထို့နောက် f x1 plus up to plus xn minus 1 plus xn of t is equal to integral from 0 to infinity f xn of t minus s f x1 plus up to plus xn minus 1 of s ds ကိုရှင်းလိုက်ရင် lambda e power minus lambda t into lambda t the whole power n minus 1 divided by n minus 1 factorial ကိုရမယ်ဆက်လက်၍ exponential random variable တစ်ခုသည်အခြား exponential random variable တစ်ခုထက်ငယ်နေသော probability ကိုတွက်ပြမယ် x1 နှင့် x2 သည် means 1 by lambda 1နှင့်1 by lambda 2အသီးသီးရှိသော independent exponential random variables လို့ထားမယ်အဲ့ဒီမှာ probability of x1 less than x2 ကိုရှာရမှာဖြစ်တယ် Cut number 27 probability of x1 less than x2 is equal to integral from 0 to infinity probability of x1 less than x2 given x1 is equal to x into lambda 1 e power minus lambda 1 x dx ကိုရှင်းလိုက်ရင် lambda 1 divided by lambda 1 plus lambda 2 ကိုရမယ်ဆက်လက်ပြီး example 1.4.1 ကိုရှင်းပြမယ်ဒီပု္ပ္ပစာကတော့ stereo system တစ်ခုမှာ radio နဲ့ speaker ဆိုပြီး main parts နှစ်ခုပါဝင်မယ် radio ရဲ့သက်တမ်းသည် exponential ဖြစ်ပြီး mean 1000 hour ဖြစ်တယ် speaker ရဲ့သက်တမ်းသည် exponential ဖြစ်ပြီး mean 500 hours ဖြစ်တယ် speaker ရဲ့သက်တမ်းသည် radio ရဲ့သက်တမ်းပေါ်မမီခိုပါ radio ချွတ်ယွင်းမှုဖြစ်စေမဲ့ system failure ရဲ့ probability ကိုရှာရမှာဖြစ်တယ် radio ရဲ့သက်တမ်းကို x1 ဟုထားပြီး speaker ရဲ့သက်တမ်းကို x2 ဟုထားမယ်အဲ့ဒီမှာ x1 နှင့် x2 သည် exponentially distributed which means lambda 1 is equal to 1 by 1000 နှင့် lambda 2 is equal to 1 by 500 ရှိကြောင်းတွေ့ရမယ် probability of x1 less than x2 is equal to lambda 1 divided by lambda 1 plus lambda 2 အရာ probability of the system failure when it occurs will be caused by the radio failing the 1 by 1000 divided by 1 by 1000
plus 1 by 500 is equal to 1 by 3 ရမယ်ဆက်လက်ပြီး exponential ၏ အရေးပါသော property ကိုပြောပြမယ် x1 x2 up to xn the range mu I is equal to 1 up to n ရှိသော independent exponential random variables များဖြစ်တယ်ဟုယူဆမယ်ဒါဆိုရင် the distribution of minimum x1 up to xn ရဲ့ exponential with array သည် mu I တွေရဲ့ပေါင်းခြင်းနဲ့တူညီကြောင်းတွေ့ရမယ်ဒါကိုအောက်ပါအတိုင်းသက်သေပြထားတယ် probability of minimum of x1 up to xn greater than x is equal to probability of x1 greater than x for e I is equal to 1 2 up to n ကိုရှင်းလိုက်ရင် e power minus mu1 plus mu2 plus up to plus mun into x ဖြစ်မယ် example 1.4.3 ကတော့ customer တစ်ယောက်သည်စာရိုက်တစ်ခုကိုရောက်တဲ့အခါစရိတ်နှစ်ခုလုံးမအားတာကိုတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ထပ်စောင့်မဲ့သူလည်းမရှိတာတွေ့ရတယ်စရိတ်တစ်ယောက်အားမဲ့အချိန်မှာ service လုပ်ပါမယ် class I အတွက် service တိုင်းသည် exponential with rate lambda I is equal to 1 2ဖြစ်လျင် expectation of t ကိုရှာရမယ်အဲ့ဒီမှာ t သည် post office မှာကြာမဲ့အချိန်ဖြစ်တယ် customer နဲ့ class I is equal to 1 2တို့ရဲ့ remaining service time ကို RI လို့သတ်မှတ်မယ်ထို့နောက် memoryless property အရာ R1 နှင့် R2 သည် rate lambda I is equal to 1 2ရှိသော independent exponential random variables ဖြစ်တယ် R1 သို့မဟုတ် R2 ငယ်စေတဲ့အခြေအနေကိုစဉ်းစားရင် expectation of t ကိုအောက်ပါအတိုင်းတွက်နိုင်ပါတယ် expectation of t is equal to expectation of t given R1 less than R2 probability of R1 less than R2 plus expectation of t given R2 less than or equal R1 probability of R2 less than or equal R1 is equal to expectation of t given R1 less than R2 lambda 1 divided by lambda 1 plus lambda 2 plus expectation of t given R2 less than or equal R1 lambda 2 divided by lambda 1 plus lambda 2 s ကို service time လို့သတ်မှတ်ပါမယ် expectation of t given R1 less than R2 is equal to expectation of R1 plus s given R1 less than R2 is equal to 1 by lambda 1 plus lambda 2 plus 1 by lambda 1ဆက်လက်ပြီး R2 less than or equal R1 ဖြစ်စေမဲ့အခြေအနေကိုစဉ်းစားရင် expectation of t given R2 less than or equal R1 is equal to 1 by lambda 1 plus lambda 2 plus 1 by lambda 2ကိုရမယ်ထို့ကြောင့် expectation of t is equal to 3 by lambda 1 plus lambda 2ဖြစ်ကြောင်းတွေ့ရမယ်အခုဆက်လက်ပြီးတတိယပိုင်းအနေနဲ့ convolution or exponential random variables ကိုပြောမှာဖြစ်တယ် definition 1.5.1 ကတော့ hypo exponential random variable ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာ xi is equal to 1 up to and the rate lambda I is equal to 1 up to and ရှိသော independent exponential random variables ဖြစ်ပြီး I is not equal to j အတွက် lambda I is not equal to lambda j ဟုယူဆမယ် The random variables summation I is equal to 1 to n xi ကို hypo exponential random variable လို့
ခေါ်မယ် exponential random variables probability density function ကိုတွက်ဖို့အတွက်ပထမဦးစွာ n is equal to 2 အတွက် f x1 plus x2 of t is equal to integrate from 0 to t f x1 of s f x2 of t minus s ds ကိုရှင်းလိုက်ရင် lambda 1 divided by lambda 1 minus lambda 2 into lambda 2 e power minus lambda 2t plus lambda 2 divided by lambda 2 minus lambda 1 into lambda 1 e power minus lambda 1t ကိုရမယ်အလားတူ n is equal to 3 အတွက် f x1 plus x2 plus x3 of t is equal to summation I is equal to 1 to 3 lambda I e power minus lambda it into product j is not equal to I lambda j divided by lambda j minus lambda I ကိုရပြီး general အနေနဲ့ f x1 plus f2 plus xn of t is equal to summation I is equal to 1 to n c I comma n lambda I e power minus lambda it ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီမှာ c I n is equal to product j is not equal to I lambda j divided by lambda j minus lambda I ဖြစ်မယ်ဒီကုန်းချုပ်အနေနဲ့ပြောကြားချင်တာကတော့ကျောင်းသားကျောင်းသူများအနေနဲ့ယခုပို့ချခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာပါအကြောင်းအရာတွေအပြင် test point နဲ့ study guide စာအုပ်ထဲမှာပါဝင်တဲ့အခြားသောပုံစံတွက်များကိုလည်းသေချာစွာလေ့လာတွက်ကြည့်ကြပါ exercise နဲ့ set assessment ထဲကပုံစံများကိုလည်းစူးစမ်းပြီးတွက်ကြည့်ကြပါလို့မှာချင်တယ်